I kontinuando den otro informe, Staten a asigná na gobièrnu e tarea pa eksplorá kualke eventualidat pa reapertura di refineria. Ta trata aki di tres moshon ku ta pidi gobièrnu pa aktua riba e asuntu. Frakshonnan di oposishon ta masha entusiasmá ku e situashon kaminda un komishon di Staten lo ta enkargá ku esaki. Echo ta, segun lider di frakshon di AVP, ku esaki ta un tarea di gobièrnu. No ta lógiko ku parlamento a bai sinta den e stul di gobièrnu. Studia posibilidat di haña un refineria funshonando pariba di atenshon evidente di Parlamento. P'esei mes, den reunion públiko a presentá diferente moshon i naturalmente e ta yamando atenshon di gobièrnu. Durante tratamentu di presupuesto a entregá tres moshon. Uno di e frakshon di mep ku den su desishon ta urgi gobièrnu pa hasi diferente kos, entre otro pa presentá na Parlamento un plan di reapertura ku lo kontemplá tur opshon pa logra esaki. E moshon di mep no a wòrdu akseptá. E moshon di PDR ku a pidi pa forma un komishon, forma un team nan ta bisa pa ku e tematika i presentá na relatá bèk na parlamento na unda na manera konkreto argumentá. Adishonalmente, un moshon di frakshon di avp ku ta instruí gobièrnu pa sigui hasi su esfuerso pa reapertura di refineria, teniendo kuenta naturalmente ku interes nashonal. Tur tres moshon ta pidi gobièrnu pa aktua. No tin ningun moshon ku ta pidi parlamento pa forma un komishon òf pa parlamento bai sinta riba stul di gobièrnu. No lo ta lógiko pa parlamento hasié. Pasei tin un separashon di responsabilidat den trias polítika. Gobièrnu ta aktua, ta tuma enkargo, ta hasi, pasei e yama ehekutivo i gobièrnu, e parlamento ta kontrolá. Lo ta ilógiko pa parlamento bai ehekutá i parlamento kontrolá su mes. Segun e parlamentario ku ta apoyá gobièrnu, e último aki ta atendiendo e asignatura di Staten i asta ta buskando asistensia eksperto. Pasobra nos kier investigá tur posibel avenida ku por tin pa un reapertura. E entradanan ekstra, e kreashon di trabou ekstra pa Aruba ta sumamente importante. Esei mester hasié, nos a bisa gobièrnu hasié, nos a bisa gobièrnu kuantu tempu e tin. Pakiko nos a bisa gobièrnu kuantu tempu tambe ta pasobra nos kier pa otro plannan ku tin, otro sugerensianan, otro desaroyo ku tin pa ekonomia di Aruba i spesialmente pa parti di San Nicolas, nos no kier pa eseinan para. Tanten ku gobièrnu ta investigá opshonnan pa e refineria, no mester supestimá otro esfuersonan pa desaroyo ekonómiko. Kada dia ku nos pèrdè, ta un oportunidat pèrdí. Nos no por. Nos desaroyo ekonómiko total di henter Aruba ta muchu importante i p'esei sèt modo ku nos di avp ta wak. Pero pa aklará, no tin ningun desishon, ningun moshon. Ni e moshon ku frakshon di mep mes a presentá ku ta pidi pa un komishon di parlamento i mi kier djis pone esaki pasobra mi a tende lo kontrario. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. I ta den ku parlamentario pa avp ta bisa esaki awe lider di frakshon di Democracia Real a bisa di lo yama minister di Asunto Ekonómiko pa bishita Staten urgentemente. Señor Andin Bikker ta na kabes di komishon parlamentario ku tin wou riba e opshonnan futuro pa e refineria. E ta bisa ku si gobièrnu no aktua diligentemente mester den e asuntu aki, Staten mester tuma akshon. Pero promé ku esei gobièrnu mester definí kiko ta su punto di bista i interes den e esfuerso pa sigui buska opshon pa ku e reapertura di e refineria.